Helo a chroeso i Uned 24. Yn Uned 24, dyn ni'n edrych ar drefnolion. Trefnolion, yr ordinals. Shwt yn ni'n trefnu pethau? How we put things in order. First, second, third. Felly, yn y cwrs mynediad, dysgoch chi first, second, third. Dych chi'n cofio beth yw first? Cynta, ail, trydydd. Felly, yn y cwrs sylfaen, dyn ni'n dysgu hyd at 10. Just ail adroddwch. Pedwerydd. Pedwerydd. Pumed. Pumed. Chweched. Chweched. Seithfed. Seithfed. Wythfed. Wythfed. Nawfed. Nawfed. Degfed. Gwrandewch. Cynta, ail, trydydd, pedwerydd, pumed, chweched, seithfed, wythfed, nawfed, degfed. Beth am ymarfer gyda'r gair car? Shwt mae dweud the first car? Y car cynta. Ac mae cynta yn odd, achos mae pob trefnolyn arall, all the other ordinals, become before the noun, cyn yr enw, ond y car cynta. Nawr, ail yw second, ac ar ôl ail, mae treiglad meddal. Popeth gyda dau yn Gymraeg, mae treiglad meddal. Dau fachgen, dwy ferch, y ddau, y ddwy. Felly, the second car. Yr ail gar. Dim treigladau nawr. The third car. Y trydydd car. The fourth car. Y pedwerydd car. The fifth car. Y pumed car. The sixth car. Y chweched car. The seventh car. Y seithfed car. The eighth car. Yr wythfed car. The ninth car. Y nawfed car. The 10th car. Y degfed car. Dwi ddim yn credu byddwch chi eisiau dweud y degfed car llawer. Dyn ni just yn ymarfer. Ond wrth gwrs, dyma'r ffurfiau i ddweud y dyddiad. Yeah? We need these forms to say the date. Heddiw, y pedwerydd. Yeah? Y pedwerydd yw hi heddiw. So, gwrandewch eto. Cyntaf, ail, trydydd, pedwerydd, pumed, chweched, seithfed, wythfed, nawfed, degfed. Ond, mae ffurfiau benywaidd. We have feminine forms for third and fourth, just like the rhifau.
1, 2, 3, 4 hefyd yma. So, cynta, ail, dim problem. Ond, third, feminine, yw trydedd. So, normal, trydydd. Yeah, dyddiad, the date and so on. Trydydd. Feminine, trydedd. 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 A chi? Pedwaredd. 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 A chi? An A in the final syllable in most words, dim pob un, will quite often denote its benywaidd feminine. Trydedd, pedwaredd. Ond wrth gwrs, singular feminine nouns, treiglad meddal. A dyn ni eisiau treiglad meddal yma. Gwrandewch. Y car cynta, car coch, car glas, car cyflym, dim treiglad, gwrwaidd masculine. Y flwyddyn gynta. Mae blwyddyn yn benywaidd. Blwyddyn newydd dda, treiglad meddal, benywaidd. Y flwyddyn gynta. A chi? Y flwyddyn gynta. Ail? Dim problem. Treiglad meddal bob tro. Yr ail flwyddyn. Yr ail flwyddyn. Gwrandewch. Y drydedd flwyddyn. Y drydedd flwyddyn. Y drydedd flwyddyn. Y bedwaredd flwyddyn. Y bedwaredd flwyddyn. Y bumed flwyddyn. So, does dim feminine form pumed, ond dyn ni'n treiglo. Y bumed flwyddyn. Y bumed flwyddyn. Y chweched flwyddyn. Y chweched flwyddyn. Y seithfed flwyddyn. Y seithfed flwyddyn. Yr wythfed flwyddyn. Yr wythfed flwyddyn. Y nawfed flwyddyn. Y nawfed flwyddyn. Y ddegfed flwyddyn. Y ddegfed flwyddyn. Yn yr Eisteddfod, mae bardd yn gallu ennill cadair. Mae cadair yn feminine. The first chair. Y gadair gynta. The second chair. Yr ail gadair. The third chair. Y drydydd gadair. A the fourth chair. Y bedwaredd gadair. Ond, peidiwch y phoeni gormod am y feminine forms yma. Beth dych chi eisiau dysgu yw cynta, ail, trydydd, pedwerydd, pumed, chweched, seithfed, wythfed, nawfed, degfed. Ar y cwrs canolradd, byddwch yn dysgu o'r 11th i'r 31st. Gwela i chi ar y cwrs canolradd. Felly, os ydy'r fideo yma wedi helpu, cofio edrych ar ein fideos ar YouTube Dysgu Cymraeg. Hwyl fawr!